nyias nco ntsoov nyias cov lus cia. Leej twg hloov lus, ntuj yuav rau txim. Nyob zoo sawv daws, yog hais tias leej twg xav tau tus nqi zoo nkauj tshaj plaws ntawm wb cov tshuaj yog tej tshuaj plab me noj pom phom phais nais peb hnub ntawm no ces mloog daim clip no na. Wb yuav muag tus nqi zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub 8 hli no vim dab tsi Xav Meej? Vim tias lub 8 hli no ces kuv yog tias npaj lub hnub yug thiab tseem yog Xav Meej lub hnub yug thiab na. Ok, txhais tau hais tias wb ob leeg yug nyob rau lub hli no du lug na yom. Yog li ntawd yog hais tias leej twg xav tau tus nqi zoo nkauj tshaj plaws ces Xav Meej koj yuav tso tus nqi zoo nkauj li cas? Yog tias lub 8 hli no yog wb lub hnub yug na yom, yog tias leej twg los yuav tus tshuaj yuag tshuaj plab me ntawm wb no ces yuav tau tus nqi zoo zoo nkauj xws li tias yog 444 na yom. Ok, tsis tas li ntawd xwb, wb tseem pab nqi xa rau nej, txhais tau hais tias xa dawb rau nej na, tus nqi yog 444 nyiaj doo rau nej support rau nyob rau sab Nyab Laj teb na. Leej twg thiab xav tau tus nqi zoo nkauj no ces kav tsij maj maj sau ntawv rau kuv thiab Npaj Yaj na. Ok. Ok, ib daim rau kuv pem Nplog.